Matilda, everybody. Matilda, Matilda, she take my money and run Venezuela. Hey. Dans les Caraïbes, la musique donne la température des états d'âme. À Trinité et Tobago, 2 îles situées au sud des Antilles, à 10 km du Venezuela, le thermomètre a pour nom le calypso. When the Americans come to Trinidad, the Americans treat us happy and glad. The Americans always treat us nice. And Americans pay the biggest price. Drinking rum and Coca-Cola. Go down Point to Mana. Both mothers and daughters working for the Yankee dollar. Hey, money in the Cette musique de résilience a permis de chanter ce que l'on ne pouvait pas dire à haute voix. Elle a fait souffler un vent de liberté sur le pays et a eu un rayonnement culturel bien au-delà de ses frontières. Nous sommes les messagers, nous sommes les reporters. Si quelque chose se passe, on vous le raconte dans nos chansons. Donc le calypso, ça peut vous paraître léger comme ça, mais c'est beaucoup plus profond. Et ça donne vraiment une bonne image de l'île de la Trinité. Pour bien comprendre l'histoire du calypso, il faut remonter au tout début du 19e siècle. À l'époque, Trinité est sous administration britannique et des planteurs français, espagnols et anglais exploitent des plantations de canne à sucre, de café et de cacao dans lesquelles des esclaves s'épuisent. Sur les contreforts de la chaîne de montagnes du nord de l'île, la jungle recouvre des vallons encaissés. C'est là, dans la fraîcheur de ces étendues arborées, dans des petits villages comme celui de Lopino, que se trouvent les racines du calypso. En termes de culture et de musique, c'est dans les vallées que tout s'est passé, comme par exemple le parang espagnol ou le bel air créole. Lopino porte le nom d'un esclavagiste français qui régnait alors sur sa plantation de cacao. La maison du colon, typique de cette époque, existe toujours. Mais le quartier des esclaves et ses derniers vestiges ont disparu, laissant place à un jardin. Les esclaves communiquent entre eux par la danse. À l'insu de leurs oppresseurs, ils inventent un code, de nouvelles formes d'expression inspirées de leurs traditions africaines. Ils jouaient leur propre musique. Ils construisaient leur propre tambour. Ils avaient leur propre rythme. Ils ont créé un espace qui a cassé la routine de leur quotidien d'esclaves. Un espace dans lequel ils ne pouvaient être contrôlés ou possédés par personne, mais aussi un espace propice à la rébellion. Privés de divertissement, les esclaves regardent leurs maîtres parader lors des fêtes de carême. Ils inventent alors leur propre célébration où ils s'affrontent avec des bâtons dans des joutes chorégraphiées. Le calypso a émergé de tout ça. C'est issu du calenda. Le calenda que l'on pratiquait à Trinité, c'était la musique des combats. Ce n'était pas juste se faire face et combattre. Vous deviez danser. Et cela a développé une sorte de langage, une rhétorique. Une rhétorique utilisée dans des chansons pour se divertir, autant que dans les moments de labeur. Il y avait des chansons de labour. À chaque appel, il y avait une réponse. À chaque fois que vous chantiez un refrain, la mélodie était au rythme de votre travail. Donc, vous creusiez et vous disiez « Femme, quel lourd fardeau !» Et tout le monde disait « Un » et chantait « Ha » en continuant de creuser. Après leur émancipation, les anciens esclaves quittent les campagnes pour s'installer en ville et principalement à Port d'Espagne. Ici, chaque communauté a son quartier. Les Indiens dans l'ouest, les Noirs dans l'est, les Blancs dans le nord.
Les zones résidentielles côtoient les quartiers populaires. Et c'est sur les collines densément peuplées qui entourent la ville, couvertes de petites baraques colorées, que bat le cœur de la capitale du pays et celui du calypso. Ça donne quelque chose comme ça. The sun rises slowly over the hills. Everywhere is golden sunlight, but still, mothers just hold their head up, boy. And them woman stronger than a wall. A big push I am your daughter. Son in jail for manslaughter. Too bad for he and him bad boys. No bail, that's the black man choice. One night in bed you're sleeping. Next night is a wake that you're keeping. So you're praying to win the lotto. Not to hear them voices from where they're doing crying. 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 Here we going now. Voices from the ghetto. Yeah. So that we clap ourselves now. Thank you, Lord. Thank you, Lord. I love you. Thank you, Lord. It was born in the streets of Port of Spain. It was born Le calypso est né dans les rues de Port d'Espagne, dans le ghetto. Cette musique était plus ou moins considérée comme hors-la-loi, parce que les chanteurs de calypso étaient stigmatisés, et on disait qu'ils étaient mauvais. These were bad people. Le mot calypso a plusieurs origines. Il viendrait de caïzo, un terme africain pour dire bravo, mais aussi du français carousel, soit une fête arrosée, ou encore de l'espagnol calizo, une chanson tropicale. Un cocktail à l'image de Trinité et Tobago. They were in tents and camps, you know, so Les calypsoniens étaient sous des tentes, dans les campements, parce qu'ils ne pouvaient pas bénéficier d'espaces publics comme des théâtres, qui en plus étaient plutôt rares à cette époque. Ils ont commencé à faire de la musique et à improviser en chantant sur des airs de calypso. Derrière les rythmes chaloupés, des textes subversifs moquent les colons et bousculent l'ordre que tente de maintenir l'autorité britannique. Plus tard, les chanteurs mythiques de calypso porteront des noms guerriers, évoquant les joutes des anciens esclaves, Lord Kitchener ou Mighty Sparrow. À la fin des années 30 est lancé un concours, le tout premier récompensant le roi du calypso. Depuis, chaque année durant le carnaval dans le Queen's Park Savannah, situé derrière la très moderne Académie nationale des arts de la scène, les plus grands artistes sont jugés par leur public lors de concours à ciel ouvert. Leur renommée dépasse alors les frontières du pays. Durant des décennies, le maître incontesté qui représente ce genre est Lord Kitchener. Lord Kitchener est allé chanter en Angleterre. Tous ces chanteurs ont imprimé leur marque, même en dehors de Trinité. Je pense qu'on a voulu à l'époque que Lord Kitchener revienne au pays. Et son héritage est toujours vivant. L'histoire continue. His legacy lives on. It goes on. Après la Seconde Guerre mondiale, les GI présents à Port d'Espagne s'emparent des tubes de Lord Kitchener et propulsent sa musique sur la scène internationale. Un chanteur américain, Harry Belafonte, vend plus d'1 million de disques avec la reprise d'un vieux standard de calypso, Matilda. Mais le calypso d'alors est volontiers léger et grivois. Et ce sont les femmes qui vont redonner au genre sa fonction sociale originelle. À cette époque, il n'était pas question d'éducation, mais de divertissement. Le calypso occupe depuis un espace plus positif. Faire du calypso, cela signifie éduquer. Divertir, bien sûr, mais surtout éduquer. You meet a boss man who promise to help you, or when the man lay down the condition, nothing else but humiliation.
Tell them, keep their money, I go keep my honey and die with my dignity. Right. That's the story. Say no, it's okay. Les calypsoniens sont les représentants du peuple. Et moi, j'aimerais faire la différence. Donner plus de pouvoir aux femmes, plus de pouvoir aux jeunes. J'essaie de guider la jeunesse. Le calypso, c'est la voix du peuple. Peu à peu, au calypso traditionnel s'ajoutent des instruments de musique comme le steel pan. Durant les années 40, Trinité et Tobago exportent son pétrole et les barils usagés donnent naissance à ces instruments de musique sur lesquels on frappe avec des maillotches ou des maillets de bois. Les rues de la capitale regorgent aujourd'hui de nombreux pagnards, des ateliers où l'on creuse et accorde au marteau les steel pan, comme ici au Blue Diamonds, dans le sud de la ville. Calypso, steel pan et bientôt une petite sœur née du calypso, la soca, incarne désormais aux yeux du monde l'identité culturelle de Trinité. Après une période dorée dans les années 70, le monde a vécu une période de transition dans la musique, mais aussi d'un point de vue social et politique. Et le calypso a fait partie de cette histoire. Les jeunes voulaient une musique plus dynamique, plus forte, plus de chansons électrisantes. La soca est née du calypso. Mais la soca n'a pas fait disparaître son ancêtre. À une demi-heure de Port d'Espagne, loin du tumulte de la capitale, la petite ville de Tunapuna est connue pour son grand marché populaire le long de la route principale. Et la musique y est reine. Tunapuna, réputée pour son carnaval centenaire, est une cité où l'on continue de s'adonner au calypso historique. I say, ladies, watch him. Drink a rum and a punch and cream and drink a rum. And we want them joining. Drink a rum and a punch and cream and drink a rum. They're doing nothing. Drink a rum and a punch and cream and drink a rum. Well, the key is to get in. Drink a rum and a punch and cream and drink a rum. So we could get what we're drinking. Drink a rum and a punch and cream and drink a rum. You know that calypso. Le calypso ne joue peut-être plus un rôle aussi important qu'avant, il n'est plus aussi puissant qu'avant, mais il raconte toujours une histoire sincère et authentique. Le vrai calypso raconte toujours notre histoire. C'est toujours notre réalité chantée, et en cela, il joue toujours son rôle. L'âme du calypso est toujours bien vivante. Il ne peut pas mourir. Le calypso ne mourra jamais. In the sun, where people have toiled since the time began.